alustame tervitusega, siis me paneme käima Facebooki, Instagrami laivi. Ma teen paari lauselise lühikese sissejuhatuse ja siis kui ma pööran teie poole, Hannes, ma näitan siis sulle, et läheb, siis alustate. Ja siis kui te olete lõpetanud, siis ma ütlen ühe lause ja siis lähme sisse. Sel neljapäeval jõuab Riigikogu rahvaalgatuse petitsioon keelustada puurikaanlemine. Oma allkiri on andnud üle 21,000 inimesest. Ja täna Riigikogu ette on tulnud mitmekümmend inimest petitsiooni toetama. Tšau, loomasõbrad! Mina olen Kristiina Nähtamatutest loomadest ja ma tervitan teid kõiki siit Riigikogu eest ametlikult kubujusside kogunemiselt, kus me anname täna Riigikogu esimehele üle petitsiooni allkirjadega kanade puurispidamise keelustamiseks Eestis. See on ajalooline hetk, sest et tänu suure töö tulemusele ja tänu sellele, et loomasõprade kogukond on niivõrd tugev ja suur, saame me Riigikogu esimehele viia 21,421 digiallkirja. Enne aga, kui me lähme Riigikokku sisse ja petitsiooni üle anname, oleme me ette valmistanud siin midagi väga-väga põnevat, mida nüüd ühes koos teile näitame. Aitäh kõigile, kes petitsiooni allkirjastasid. Ja nüüd siis on aeg anda enda viimane pingutus selleks, et see seadus vastu võetaks ja kanade puurispidamine lõpuks ometi minevikku jääks. See on väga-väga sisuline ja konseptuaalne, et kõik need pildid, mida me praegu siin näeme, ongi see, kuhu me tahame jõuda, et kõik kanad saaksid elada vabapidamisel ja mitte keegi ei peaks kannatama õudsas traatpuuris. Ja lähme nüüd viimasele olulise sõnumi Riigikogu esimehele. Näeme varsti, tšau!